Nú er loksins komið prótein sem öllu finnst gott. 16 bragðtegundir, hver annar betri? Engin kolvetni, engin fita og 23 grömm prótein. Fitnessport, Faxafinni, fitnessport.is I'm sexy and I know it. Og númer 39 Hjördís Arnbjörnsdóttir. Hjördís Arnbjörnsdóttir. Og númer 40 Ragnheiður Vala Arnardóttir. Ragnheiður Vala Arnardóttir, númer 41 Rósa Björg Guðlaugsdóttir. Linda Jónsdóttir. Linda Jónsdóttir. Númer 43 Svanhildur Þengilsdóttir. Þetta lítar ekki bara bærilega út fyrst ykkur. Einmitt. Og að þennju er byrjað neðanfrá og upp úr. Og í sjötta sæti er Ragnheiður Vala Arnardóttir. Og í fimmta sæti er Svanhildur Þengilsdóttir. Sannarlega glæsilegir keppendur. Og í fjórða sæti er Hjördís Arnbjörnsdóttir. Í þriðja sæti er Hólmfríður Guðbjörnsdóttir. Í öðru sæti er
Linda Jónsdóttir. Sem þýðir að bikarmeistari í fitness kvennaplús 35 heitir Rósa Björg Guðlaugsdóttir. Bikarmeistari Rósa Björg Guðlaugsdóttir í fitness kvenna plús 35.